Ti nagamtan na kandela ket runoten na ti bagina, tapno mangted ti luwag. Ti saan ang magamtan na kandela ket saan ang makaited ti luwag. Ngarod awan ti serserbina. Ti aken kinapadi ket mayari, kinagamtan na kandela ang marunot, tapno mangted ti luwag. Ti luwag ket parmiken na ti kinasipnget. Ti kinasipnget ket mangisagmak iti kinadakes. Tilawag ket saan malaeng ang parmiken ti kinasipnget ngem daytoy ket mangted pinamnama. Ti aken kinapadi ket may baon iti kasasaad a kinasipnget tapno mangted tilawag. Ti aken kinapadi ket saan laeng mangted tilawag ngem daytoy ket may baon tapno iwanwan na ti panagbaliw ti kananaken ket maparmek ti kinasipnget. Ti aken kinapadi ket sangalay ewanwan ti panakaparmek ti kinasipnget ngem daytoy ket iwanwan na ti inuhusing kinamnama nga agbalay di ket duruteng ti pagarian ti Dios. Ngem sakbay ati aken kinapadi ket makaited ti lawag amang parmek ti kinasipnget ket mangted kinamnama kasapulan ati aken kinapadi ket runoten na ti biag na amay sagot karay pagarian ti Dios. Kantayan tayo ti bayan, tumakder tayo.